Helo bawb. Dwi ar y ffordd i Lyn Brychan. Dwi ar y ffordd i Lyn Brychan, ger Trevelin. Mae hi'n yym, mae hi'n gynnes, ond ddim yn rhy boeth eto. Mae hi'n gynnes, ond ddim yn rhy boeth eto, achos, yy, mae hi dal yn gynnar. Mae hi dal yn gynnar. Mae hi'n tua deg o'r gloch yn y bore. Mae hi'n tua deg o'r gloch yn y bore. Felly, dydi hi ddim yn rhy boeth eto. Dydi hi ddim yn rhy boeth eto. Dwi 'di cael cyfarwyddiada sut i gyrraedd. Dwi 'di cael cyfarwyddiadau. Cyfarwyddiada. Dwi 'di cael cyfarwyddiada sut i gyrraedd. Felly, dwi'n dilyn y lôn yma. Dwi'n dilyn y lôn, y lôn yma. A wedyn, fydda i angen troi i'r chwith. A wedyn gobeithio fydda i yno. Sbïwch yr olwyn 'ma. Ma'r olwyn 'ma yn massive. Dwi'n meddwl fydd o'n cymryd tua awr, awr a chwarter, awr a hanner i gyrraedd y llyn. Dwi'n meddwl fydd hi'n cymryd rhyw awr, awr a chwarter, ella awr a hanner i, i gyrraedd y llyn. Gawn ni weld. Mae 'na awyren bach yn fan 'na. 'Dach chi'n weld o? Ma' 'na awyren bach yn hedfan. Dwi'n meddwl bod o isio glanio. Dwi'n meddwl bod o isio glanio. Mae o'n dod rŵan. Dyna fo'n dod rhwng y coed. Dwi'n meddwl bod 'na faes awyr bach yna. Mae 'na lot o fynyddoedd o gwmpas. Ma' 'na lot o fynyddoedd. Tu nôl i mi, mae mynyddoedd yr Andes. Mae mynyddoedd yr Andes tu nôl i mi. A, yy, dwi'n gallu pwyntio ar hwn, yma, hwnna. Hwnna ydi Gorsedd y Cwmwl. Hwnna ydi Gorsedd y Cwmwl. Enw'r mynydd yna, neu enw top y mynydd yna, ydi Gorsedd y Cwmwl. Dwi'n meddwl fod o'n enw ffantastig. Dwi'n meddwl fod o'n enw ffantastig. Gorsedd y Cwmwl. Reit, dwi'n mynd i groesi yma. 'Sa neb yn dod. 'Sa neb yn dod. Dwi'n croesi, wps, dwi ddim yn ffilmio'n iawn. Dwi'n croesi yma. Ma' 'na bont ffor 'na. Ffor 'na i'r dde, ma' 'na bont, yy, a 'dach chi'n medru mynd i Drefelin dros y bont. So i'r dde ma' 'na bont, i'r chwith, mae 'na lôn arall. I'r chwith, mae 'na lôn arall, a gobeithio, llwybyr i fynd i Lyn Brychan. A gobeithio, fydd yna lwybyr yn fan 'na i fynd i Lyn Brychan. Gawn ni weld rŵan. Dyma fo. Laguna Brychan. 1.6 cilometyr. Laguna Brychan. Awn ni. Mae 'na gyffyla yma. Lot o gyffyla. Mae'r yym, mae'r pryfaid yn poeni nw. Mae'r pryfaid yn poeni nw. Ma' nw'n ysgwyd 'u cynffonna. Ma' nw'n ysgwyd 'u cynffonna, achos bod y pryfaid yn poeni nw. A dwi, dwi wedi dysgu gair newydd yn Sbaeneg. Dwi wedi dysgu gair newydd yn Sbaeneg. Dávanos. Dávanos. Dávanos ydi'r pryfaid sy'n pigo, yy, wel, y pryfaid sy'n poeni'r ceffyla. A yn Gymraeg, 'swn i'n deud pry llwyd, neu pryfaid llwyd. Pry llwyd, pryfaid llwyd, Dávanos. Gair newydd i fi. O, 'dach chi'n medru gweld Gorsedd y Cwmwl yn, yn well o fan hyn. Sbïwch. Sbïwch. Hwnna. Hwnna ydi Gorsedd y Cwmwl. Gorsedd y Cwmwl. Mae 'na gar yn dod tu nôl i mi. Ma' 'na gar yn dod tu nôl i mi. Ma' 'na lot o lwch yn mynd i godi rŵan. Ma' 'na lot o lwch yn mynd i godi rŵan. Ma' 'na gymaint o lwch yn codi pan ma' 'na gar yn pasio. Ma' 'na gymaint o lwch yn codi pan ma' 'na gar yn pasio. Fyny â ni. Dwi'n gallu gweld dipyn bach o'r llyn trwy'r coed. Dwi'n gallu gweld y llyn trwy'r coed. Fan 'na. Fan 'na. Dwi'n gweld dipyn bach o'r llyn trwy'r coed. A dyma lwybyr. Oeddech chi'n gwbod yn Sbaeneg, mascotas ydi anifail anwes. Mascota, mascotas ydi anifail anwes. Geiria' eryll 'dach chi'n nabod ella? Fuego, tân. 'Dach chi ddim yn ca'l neud tân. Aves, adar. Pesca, pysgota. 'Dach chi ddim yn ca'l neud sŵn. A rhaid i chi ddod yn ôl efo'ch rubbish. Wel, dyma ni. Awn ni lawr y llwybyr. Ww, neis. Reit, dwi'n mynd lawr y steps. Dwi'n mynd i lawr y steps. Dwi'n gyffrous i weld y llyn. 'Dan ni'n dod yn nes ag yn nes. 'Dan ni'n dod yn nes ag yn nes. Dwi'n gallu gweld y dŵr. Waw! Waw. Waw. Anhygoel. O. O, ma' nw'n dod at 'u mam. Ma' nw'n mynd at 'u mam. O, ma'r fam wedi mynd i lawr. Del. Wel, dyma ni. Llyn Brychan. Llyn Brychan. Bendigedig. Anhygoel. Helo bawb. Dwi ar y ffordd i Lyn Brychan. Dwi ar y ffordd i Lyn Brychan, ger Trevelin. Mae hi'n yym, mae hi'n gynnes, ond ddim yn rhy boeth eto. Mae hi'n gynnes, ond ddim yn rhy boeth eto, achos, yy, mae hi dal yn gynnar. Mae hi dal yn gynnar. Mae hi'n tua deg o'r gloch yn y bore. Mae hi'n tua deg o'r gloch yn y bore. Felly, dydi hi ddim yn rhy boeth eto. Dydi hi ddim yn rhy boeth eto. Dwi 'di cael cyfarwyddiada sut i gyrraedd. Dwi 'di cael cyfarwyddiadau. Cyfarwyddiada. Dwi 'di cael cyfarwyddiada sut i gyrraedd. Felly, dwi'n dilyn y lôn yma. Dwi'n dilyn y lôn, y lôn yma. A wedyn, fydda i angen troi i'r chwith. A wedyn gobeithio fydda i yno. Sbïwch yr olwyn 'ma. Ma'r olwyn 'ma yn massive. Dwi'n meddwl fydd o'n cymryd tua awr, awr a chwarter, awr a hanner i gyrraedd y llyn. Dwi'n meddwl fydd hi'n cymryd rhyw awr, awr a chwarter, ella awr a hanner i, i gyrraedd y llyn. Gawn ni weld. Mae 'na awyren bach yn fan 'na. 'Dach chi'n weld o? Ma' 'na awyren bach yn hedfan. Dwi'n meddwl bod o isio glanio. Dwi'n meddwl bod o isio glanio. Mae o'n dod rŵan. Dyna fo'n dod rhwng y coed. Dwi'n meddwl bod 'na faes awyr bach yna. Mae 'na lot o fynyddoedd o gwmpas. Ma' 'na lot o fynyddoedd. Tu nôl i mi, mae mynyddoedd yr Andes. Mae mynyddoedd yr Andes tu nôl i mi. A, yy, dwi'n gallu pwyntio ar hwn, yma, hwnna. Hwnna ydi Gorsedd y Cwmwl. Hwnna ydi Gorsedd y Cwmwl. Enw'r mynydd yna, neu enw top y mynydd yna, ydi Gorsedd y Cwmwl. Dwi'n meddwl fod o'n enw ffantastig. Dwi'n meddwl fod o'n enw ffantastig. Gorsedd y Cwmwl. Dwi'n mynd i groesi yma. 'Sa neb yn dod. 'Sa neb yn dod. Dwi'n croesi, wps, dwi ddim yn ffilmio'n iawn. Dwi'n croesi yma. Ma' 'na bont ffor 'na. Ffor 'na i'r dde, ma' 'na bont, yy, a 'dach chi'n medru mynd i Drefelin dros y bont. So i'r dde ma' 'na bont, i'r chwith, mae 'na lôn arall. I'r chwith, mae 'na lôn arall, a gobeithio, llwybyr i fynd i Lyn Brychan. A gobeithio, fydd yna lwybyr yn fan 'na i fynd i Lyn Brychan. Gawn ni weld rŵan. Dyma fo. Laguna Brychan. Un pwynt chwech cilometyr. Laguna Brychan. Awn ni. Mae 'na gyffyla yma. Lot o geffyla. Mae'r yym, mae'r pryfaid yn poeni nw. Mae'r pryfaid yn poeni nw. Ma' nw'n ysgwyd 'u cynffonna. Ma' nw'n ysgwyd 'u cynffonna, achos bod y pryfaid yn poeni nw. A dwi, dwi wedi dysgu gair newydd yn Sbaeneg. Dwi wedi dysgu gair newydd yn Sbaeneg. Dávanos. Dávanos. Dávanos ydi'r pryfaid sy'n pigo, yy, wel, y pryfaid sy'n poeni'r ceffyla. A yn Gymraeg, 'swn i'n deud pry llwyd, neu pryfaid llwyd. Pry llwyd, pryfaid llwyd, dávanos. Gair newydd i fi. O! 'Dach chi'n medru gweld Gorsedd y Cwmwl yn yn well o fan hyn. Sbïwch. Sbïwch. Hwnna. Hwnna ydi Gorsedd y Cwmwl. Gorsedd y Cwmwl. Mae 'na gar yn dod tu nôl i mi. Ma' 'na gar yn dod tu nôl i mi. Ma' 'na lot o lwch yn mynd i godi rŵan. Ma' 'na lot o lwch yn mynd i godi rŵan. Ma' 'na gymaint o lwch yn codi pan ma' 'na gar yn pasio. Ma' 'na gymaint o lwch yn codi pan ma' 'na gar yn pasio. Fyny â ni. Dwi'n gallu gweld dipyn bach o'r llyn trwy'r coed. Dwi'n gallu gweld y llyn trwy'r coed. Fan 'na. Fan 'na. Dwi'n gweld dipyn bach o'r llyn trwy'r coed. A dyma lwybyr. Oeddech chi'n gwbod yn Sbaeneg, mascotas ydi anifail anwes. Mascota, mascotas, ydi anifail anwes. Geiria' eryll 'dach chi'n nabod ella? Fuego, tân. 'Dach chi ddim yn ca'l neud tân. Aves, adar. Pesca, pysgota. 'Dach chi ddim yn ca'l neud sŵn. A rhaid i chi ddod yn ôl efo'ch rybish. Wel, dyma ni. Awn ni lawr y llwybyr. Ww, neis. Reit, dwi'n mynd lawr y steps. Dwi'n mynd i lawr y steps. A dwi'n gyffrous i weld y llyn. 'Dan ni'n dod yn nes ag yn nes. 'Dan ni'n dod yn nes ac yn nes. Dwi'n gallu gweld y dŵr. Waw! Waw. Waw. Anhygoel. O. O, ma' nw'n dod at 'u mam. Ma' nw'n mynd at 'u mam. O, ma'r fam wedi mynd i lawr. Del. Wel, dyma ni. Llyn Brychan. Llyn Brychan. Bendigedig. Anhygoel.